알람 맞추는 걸 깜빡했어. 영어로 어떻게 말할까요? I forgot to set my alarm. 한 문장을 알면 10문장을 말할 수 있습니다. 오늘의 표현은 forgot to입니다. 해야 할 일이나 하려고 했던 일을 깜빡했을 때 사용하는 표현입니다. 알람 맞추는 걸 깜빡했어. I forgot to set my alarm. 그럼 이 표현을 어떻게 넓게 쓸 수 있는지 살펴볼게요. 한국어를 들으신 후 영어로 먼저 말해보세요. 이메일 답장하는 걸 깜빡했어. I forgot to reply to the email. 다음 문장은 원어민이 정말 자주 쓰는 표현이에요. 그 얘기하는 걸 깜빡했어. I forgot to mention that. 오늘 배운 표현을 마지막으로 3번 더 들어볼게요. I forgot to set my alarm. I forgot to reply to the email. I forgot to mention that. I forgot to set my alarm. I forgot to reply to the email. I forgot to mention that. I forgot to set my alarm. I forgot to reply to the email. I forgot to mention that. 오늘도 영어를 넓혔습니다. 다음 문장에서 만나요.